qualem vix reperit unum milibus secundix hominum consultus Apollo, iuve ipse sui totum explorat annum iuven, qui proferes vanique levis cito pino volgi, securus mundi instar habens terrae atque rotundus, aesternaeque labis perlebias idat. Ille dies quando ius erit subsidere cancri, quantum ancenos tropico seporrogit in Capricorno. Cogitate iusto trutina est, examine pendit, ne qui iet ne qui protuberet angulus aequis partibus ut coeat, nihil ut deliret a musis, si sodilium contuque nec inania subter indicet a motus digitis pellentibus ictus, non prius indulcent declinas lumina somno. Omina quam longi reputaverit data diei, qua proteger usque equestum in tempore qui non curturix de facto decussa fuit auctor ratio illi, quid mihi praetitirum, quo exentia dia sedit, quam melius mutare fuit miseratus egentem, quare aliquem fracta prensi mente dolorem. Quid voluit quod nolle bonum foret utile honesto, cur malos attentuli nundito aucto vultu perscitus quisquam, cur me natura magis, quam disciplina trahit, si dita fata omnia ingrediens ortuque a vespere cuncta revolvens, offensum spravit ad palmam.